Gabbar is back Bollywood ki cinema ni aina thamoina khoidaruba dialogue mate khara thengne aina nahan makai thoidongna khanjiludaba aditya bu digbijay ko fattaba businessman namana sire haina langthoklambadagi college ki satra khara thengnaduna magi thawai kalakhe masida aditya na khankiba wakhalon singdune magna sumna hai ayaki thawai kanbirakiba makoi gi damak karigumba afaba thaba khara di tawningke naha singsigi wakhalon sa chaptingane yaningagadi khudingmak taramna okane yaningdrabadi chaglakano patriotism mama leibak nungsiba haibasina makoigi singli da chiliba ida mai haubugum yawani tawdabu IPL ISL match amadi kabadi league kumba khaktada election dagi reality show gumbadana hena vote phangane karigino khangra Swami Vivekananda hairami aingonda thamoi sengba honaba kanba naha chamadam piyo leibak sima senba thungna afaba awonba system ama purakpa ngamgane hairiba wahi pareng mate kharsine aina cinema se da thengnakibase asumane naha inkhalakwa matamgi wakhalon sa straight ne chumagadi chummi lalagadi lale aina class 6 7 tamlingai geography takpo oza ibholna asumna hai nakoi gi stage sa nangi shangaba tungi lemoriba punji sa steering paidona mamai chumliba matamne nangna achumba lambi da thawriba makai chumna chatkane nangi panthung yogane aduga khoina thawrabadi khoina chatkane basda da tongliba mi punumak awafam da tagadoribane haibade nangi tungi punsi duma pulap awafam da tagadoribane maramasina mamai ningthina chumma mathau tai naha singsa wari sabiba himai chumbigadoriba mi amadi adumak darkar oi afaba lambiduda madu chummi haina khalanba ngamnaba convince tawba ngambagi gunnama change fataba lambiduna achumbo oina khankrabadi pungmang mangminagadoribane naha sing thouna lei hotnaningba yamna khangningba matamsida cricket football mobile gaming masomdo oina koksa divert tawkrabadi makoigi thouna hotnaningba adu ona taina baromdo oina sina khigadoribane makoida karigi lairik tamgadoribano karigi sanagadoribano karigi tumgadoribano karigi afaba chinjak chagadoribano karigi paisa tangadoribano karigi ima leibak nungsigadoribano haibana chingba kaya sa kupna sugaina tattana khanganba mathau tai amurak anirak nattaba tattana toina ningsingbigadabane naha oiringei teenage gi matam sa patriotism gi wakalon su yamna wangna chengane mama leibak yamna nungsiba matamni karigi damakta ima leibak nungsigadoriba no haibasigi matik chaba bawkum pibiduna makogi thamoida ima leibak haibasi haktuna lehengadabane ima leibak nungsiba hairaga sanau khonabada manipurna karaga haraubaduna ima leibak nungsibani haiba nattaba kanagumana pongnapam lamdam sigi maramda athiba wafam mama hek hairakpada chongthoktuna madubu defend tawba ngamba darkar oidabadi thawai thadokpa pamudaba mawongda thamoida suhongadabane asomna achumba lambi du khakta takpiduna thouna leiba hotnaningba pokpa tandaba thamoi sengba mayon chumna chatpa ngamba naha chama leirabadi leibaga amagi asoiba system semdokpa laina ngamgani haibane naha singna mama leiba kayam nungsijabagi haibadu handaki manipurda tholibe irang asidagi su adumak khangba yai naha kaya kathokpa magal loina manipur kaiba yaroi haiduna maikai kayada yeknaba thengnanaba lanban saduna ngagle adubo hairibasini karamna karigidama kamnungna ima leibak nungsigadoriba no haibasigi wantok ningthina khangdabana mayon lana chatke torokpa yaudabni nate ima leibakkidamak hairibasigi mingda tawroidoba ona tainaba thabak kaya tawrakpasimangna hairiba mama leibakkidamak chongthoragliba nahasing asida ningthina sugaina wari sabiba watpagi mami amadi adumak tare asumna mayon lana chatkraba amadi iranga sa pukchel sengdaba central government asu hawjik warel loishingani haibagi thajabasu leitabana matam khara sangthana leikigadabana manipur gi generation amadi pungmang mangminabagi phiyomda lerai maramasina mayon chumna chanaba lusingbasingna naha singbo wari ningthina sabiba yamna maru oire youth power hairibasine naha oiringei gi spirit will courage masa mapam chana hek sizinakibada kanagumba amatana fail awang ngamgadaba nate hotnaningba anuba khangningba hairiba matam sidana khwaidagi hengane naha oiringei matam hairaga sahi 15 dagina 15 fawbasa adum khanaba yai nupi masabu oigera nupa masabu oigera matam sida leiba energy asa atei chahi matangda leibaga adum khennagani cinema gi dialogue asida election dagi reality show dana henna vote phangi haribasi achumbane aikoi naha sing hojik election da thawai haksang yauna niyom chumna candidate khanbada aikoi yauksin daba yaroi ayak isamaksu vote aibasa naha aikoi gi natti haina laina khalame adubu naha singna election tarai loba yaroi aikoi gi thouna spirit asa afaba candidate khanbadasu adumak sinagadabane election sa tarai laurubaduna matik chadaba candidate mayam amana vote karubaduna ngasi manipurna asi yauna waribasigi achoba maramasu oribane democracy satpa leibak amada election haibasa aduki matik maru oi election da mai paktuna vote karagliba candidate sing aduna leibak semgadoribane sana khonaba ana layeng lairik laisu chakhat thorang naha sing thabak piba afaba khunai ama semba makoigi khutta ayamba loina leigadoribane
ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯦꯟꯇꯔ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯥꯏꯗꯣꯜ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯎꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯠ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯎꯊꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯆꯥꯃꯅ ꯌꯣꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯨꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯊꯟꯇ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯖꯕ ꯄꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯖꯒꯅꯤ No, my love, your life is the most beautiful life in the world. ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯖꯔꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯪꯕ ꯇꯤꯀꯦꯠꯅꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯧ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯪꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯐꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯠ ꯄꯥꯋꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯐꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ If you don't respect yourself, who else will respect you? ꯊꯥꯖꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯣꯟꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯅꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕु ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ Don't let them ruin your life, my dear friend. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯀꯅꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯌꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯌꯣꯟ ꯆꯨꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯕꯤꯕꯦꯀꯥꯅꯟꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥ ꯆꯥꯝꯃꯗꯪ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯠꯁ ꯄꯥꯋꯔ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯦ You must know your strength. You should know your responsibility. You must know your power. The youth power. You have the power that can change the entire nation.